Lu nggak lihat datangnya ya? Ini Pak RT, saya maksudnya sih lagi bercanda. Kalau pengen berhenti, bilang aja berhenti lu. Lu jangan merek gituan. Saya pasang Pak RT ntar. Bodong mana? Siapa yang tahu? Hah? Saya nggak tahu. Mana? Kalau kita pikir-pikir, enak jadi ansip, ada kalanya nggak enak jadi ansip. 3 tahun kita kerja lebih dari sini. Apa ada perhatiannya RT sama lurah? Kagak. Datang kemarin, ngapa telat? Hah? Ansip apa lu? Emang ansip apa kita? Ada pikirannya sama sekali. Enak rasanya nyelemennya kemari-mari dia ke bawah. Nih, nih. Nikmat. Kita usul berkali-kali. Pak RT, ini baju ganti. Hansip kelurahan lain nggak begini pakaiannya bagus-bagus. Alah, itu kok kita nggak habis. Itu asalnya. Kenapa lo? Maksudnya saya mau latihan nyambit pisau Pak RT gitu. Lu jangan macem-macem lu. Gua gebuk-gebuk ini lo. Maksud saya sepatu ini saya lagi latihan tentara, biasanya kan pakai pisau komando nyambit. Saya maksudnya. Lu bukan bikin semengga lo. Hah? Gua nggak lihat datangnya ya. Ini Pak RT, saya maksudnya sih lagi bercanda. Kalau pengen berhenti, bilang aja berhenti lu. Lu jangan merek gituan. Saya pasang Pak RT ntar. Bodong mana? Siapa yang tahu? Hah? Saya nggak tahu. Kemana? Nggak tahu, saya nggak ngeliat. Pulang kampung. Nggak tahu. Bagus dia nangkring itu. Jatuh nangkring. Bodong sama si Nur saya nggak tahu Pak, soalnya udah masing-masing rumahnya. Nggak tahu. Nggak tahu. Bodong. Nggak tahu, udah masing-masing rumahnya. Kan Bodong mertua lu. Iya dulu mah, tapi kan sekarang udah bercerai. Ribut. Sama Bodong. Masing-masing rumahnya, saya kan sama si Omas udah bercerai lama. Sama si Nur. Ini mah temen Bodong, mas saya cuman mertua doang, tapi kan bercerainya udah lama Pak RT. Ribut dulu. Iya. Tompel. Tompel mah nggak ribut mah sama Bodong. Akhirnya ribut bagaimana sama Tompel? Man mati-matian. Dia orang kagak tahu. Tompel ribut sama Bodong. Iya. Hah? Mana kayak gue itu sama anda dah. Si Nur mah nggak ribut, saya nggak tahu. Si Nur di mana? Si Bodong di mana? Karena masing-masing rumahnya. Saya bekas mertua sama dia. Oh, jadi lu ribut sama Bodong, jadi buat sasaran itu merek. Bercanda nih ya. Nggak tahu. Jangan dengar cengir lu. Siapa yang nyengir lu? Bisa minum. Sama gua, dikira gua adek lu. Najis punya adek budak. Ngerti, sebenarnya kan denger. Ya, pangkatan gua. Oh, gelap. Nah, begitu dong caranya. Nangis. Ya soalnya nih kalau ada pelurah lu pasti domelin. Emosi Pak RT. Saya kemarin kesel. Bayangin aja kerja di sini udah tahunan. Yo Mas. Saya. Apa boleh? Pak, siapa? Pak RT. Siapa dia? Jadi itu jadi ributnya. Dia harus hormat. Nah begitu. Ngerti lo. Oh banget mah. Yuk. Mak. Wah. Orang saya. Orang bego. Orang lagi lewat perut dia lagi begini aja. Dari tadi. Makanya orang punya merek jadi depan aja dong, di belakang pakai. Ini Pak, masa iya itu dibagelin sama sepatu Pak? Jangan percaya, Sama Pak. siapa? Yaelah, kan nenek-nenek ngadu mulu. Kenapa, Mele? Maksudnya begini, Pak. Ah. Saya lihat bapak-bapak ABRI itu kan kalau latihan pakai pisau komando. Terus? Saya kan memang senjata nggak ada. Jadi sepatu apa salahnya yang tepat itu jadi kena itu kepentok, Pak. Tapi jangan merek itu dong. Saya sih nggak nyambit nih, Pak, yang nyambit, Pak. Gimana sih, Pak RT? Iya. Tanya bagaimana iya, yang nyambit itu siapa? Sepatu. Oh, ini sepatunya. Ini Pak, ini sepatu. Ini sepatu Malik, Pak. Tuh, Ini kan sepatu Male. Emang ini sepatu saya itu, Mak. tuh, sepatu Malik. Ya kan, Mak, yang nyambit Male. Yang nyambit saya. Ah. Kata saya begini, RT, itu sepatu saya. Nggak apa-apa katanya, Pak Lurah gue tanggung jawab. Gitu. Tapi ini nyambit Pak RT. Saya ributnya sama bodong. Lu kemana sih? Dia urusan lu yang mana sih? Ribut sama bodong. Male ribut sama bodong. Saya sih kagak ribut, Pak. Pak RT nanya mertua saya. Mertua lu mana? Ah. Saya bilang kan saya udah misah rumah. Mungkin Pak Bodong ngurusin Somas karena dia penyakit bengeknya angot. Oh, aduan dari Sinur. Aduan dari sini gimana? Tompel tuh ngadu, tuh Ini ngadu. kemana sih Tompel? Tuh. Si Tompel kemana? Tuh, bodong mana? Nol. Ini pada kemana ini masa jam segini? Masa merek yang dia bisa habisin? Nah, ini jadi bertingkah banget lama sekarang lagunya nih. Kemana sih, Nur? Saya nggak tahu, Pak Lurah. Bodong? Bodong juga saya nggak tahu. Masa nggak tahu, satu rumah nggak tahu? Lama punya demenan baru dia jadi begini nih. Emang gua tahu lu kan demen anak sewan lo. Nggak masa jogetnya begini-begini. Ini sampai hancur begini. Bisa diperbaiki lagi? Bisa dibikin lagi? Sekarang dandan terus ini. Saya masalah Pak Lurah. Mana? Pemilihannya mah kepentok nggak mau tuh. Ayo. Waduh, Cari mau si dibawa Tompel. kemana Bang Male? Di bahasa mana sih lagi? Apaan? Pacar dia. Oh, udah pacar lagi? Waduh, Anda ngomong baik. Cari. Sekarang Pak dia. Masih? Wah, ayo. Ayo. Bisa jalan lain dong Pak. Kenal dong sama hukum. Itu diharamkan Pak. Tidak dibenarkan Tidak itu, Pak. dibenarkan. Pak RT jangan sampai ditangkap nih. Lah, buset. Orang hati ditangkap. Lah, RT ditangkap. Lah gua ditanjain dulu minjem. Saya emang nggak mau Pak, biarkan yang nggak punya juga minjem duit gitu mah. Bukan itu, RT ditangkap. Sampai meminjemin duit, RT ditangkap kata dia. Sebenarnya yang minjemin juga diharamkan, yang minjem juga diharamkan kalau duit begitu. Sok tahu lagi, emang kita udah kebiasaannya begitu, tapi mau dibayar nggak? Lu bukan meres lagi lu, bejek lu. Pokoknya anaknya bayar aja pokoknya. Kagak, pokoknya gua nggak bayar. Ikut ke polisi. Ini sepeda baru. Baru nih, beli ngedit, Hah? ngedit. Belum, baru sepeda baru. Iya, ini sepeda baru. Dari mana itu? Ngedit, Lu dari mana? ngedit, Hah? ngedit. Bilangin lah. Dari mana sih, Li? Nridit. Wah, Mat, kalau sepeda kayak motor jangan suka nridit dah. Emang kenapa, Pak Teh? Nggak bayar sebulan, anak tuh bayaran sebulan tuh beranak lagi 15%. Nah, tahu nih. Ini dianya nih. Anak beranak akhirnya. Anak, Pokoknya sepeda kayak motor kayak minjem duit begini jangan dah. jangan biasain. Telanjuran kita nggak punya. Nah. Daripada begitu mendingan kita nyelengin. Nah. Kita beliin kalau udah banyak duitnya. Apalagi model begini, uang begini nih. Udah paling-paling. Waduh, ini paling-paling pemeres bener ini. Tapi nggak apa-apa, ini beresin dulu. Ya. Beresin gampang, tapi Ayo udah ke polisi. Dulu, dulu. Lah, biarin dia, ngantepin mau beli Iya, mau kalau jarang sono kita ke polisi. Udah. Anehnya di mana posnya? Gak tahu mau laporan. Kagak tahu tua-tua ancang-oncong aja. Nanyain apa? Kantor polisi. Posnya. Bos. Bos. Lah ilah asal dari Tanah Abang nggak naik kereta, turun Sudimara itu udah Jombang, pos Sudimara. Cuma ke rumah lo. Ini gimana? Sekarang gini aja dah, Pak Bogir. Saya sekedar ngasih saran sama Ibu Nori, karena ini kan yang utang anak Ibu. Jangan saja perpanjang persoalan ini, bayar aja. Gitu. Enak amat saya minjemnya kagak tahu bayarnya tahu. Ngapa? Coba ngapa? Ngomong. Tanya tunjuk. Ngomong keras-keras amat. Ngomong, dibang begitu dia budek. Dia budek emang ya? Bukan budek, gue pikir rapet. Wis bagaimana? Gua nggak mau tahu. Nggak mau tahu bagaimana? Pokoknya lu kagak bayar, nggak diberesin. Sepeda nggak boleh bawa, lu gua bawa. Bawa kemana? Pokoknya lu. Ayo, udah bawa kemana yuk? Ayo. Ayo, Bawa kemana, yuk? biarin, biarin. Udah bawa dia. Ayo. Bawa. Ayo. Gua Ayo, mau dibawa kemana? Asal jangan masukin TKW lu. Bawa. Bawa ke Arab lu. Ayo. Ngapain dia, Rob? Nah, pokoknya di sana gua jual lu. Wah, Lakunya mau kan gopeknya begini lakunya. Coba Pak RT, coba. Coba gini dah. Sekarang, aturan Ya, ini Pak RT. kalau sekarang umpamanya nggak ada uang. Iya, kapan-kapan Ya nggak itulah. besok tunusa gitu umpamanya bayar aja semua. Bayar aja. Jangan suka minjem uang-uang begini nih. Ya enggak? Saya juga Pak RT kalau saya tahu nggak mungkin saya kasih si Mamat. Dia ini kenapa percaya sama anak kecil? Ini termasuk Bang Tuyul ini. Bisa aja. Emang lu ini ya, mbah lu nggak kasih tahu? Mbah, Mbah emang dia keramat apa? Nori dipanggil Mbah. Udah, Mat. Udah, bisa Urusin. selesaikan aja. Selesaikan, jangan jadi peributan. Ini ada berapa aja? Anu namanya? Kasih, kasih. apa? Duitnya, Duit apa? anaknya, Anak apa? Anak apa? anak bebek. Udah. Wah, ngotot nih kubarnya begini nih. Boleh jadi. Kenapa orang kagak punya dibujuk-bujukin, dikasih? Jangan begitu dong, mentang-mentang kita banyak punya duit. Dia makanya bisa bayar apa kagak? Hah? Dia bisa bayar utang apa kagak?